Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, iPhone 8 ve de 8 Plus Amerika'da görücüye çıktı. Artık Best Buy'dan bana mesaj gelmiş. Kanka 8 ve 8 Plus mağazamızda, istersen gel bir bak diye. Zaten bunun da müdavimi olduk, anasını satayım. Git gel bir hal olduk. Şimdi hemen geldim. Dedim ki şöyle iPhone 7 Plus'la 8 Plus'ı bir karşılaştıralım. Almaya değer mi, nedir ne değildir hep beraber bakalım. Çok dehşet farklılıkları yok. Onu baştan söyleyeyim. Hayal kırıklığı yaratabilir. Ben görmedim, duymadım diyenler için şöyle güzel bir video hazırlayalım. Hızlı, çabuk özelliklerini bir karşılaştıralım ve almaya değer mi, değil mi bir göreceğiz. Bu arada iPhone 10 henüz çıkmadı. Ayın 25'inde ön siparişe çıkıyor. Büyük ihtimalle dağıtımı Kasım gibi ya da Ekim sonu gibi falan olacak. Onu da zaten ilk elden size ulaştıracağım. Hiç merak etmeyin. iPhone X diyenler var, iPhone 10 diyenler var falan ama ya siz zaten 6.000 liranın üzerinde bir fiyatı olması bekleniyor. Siz 6.000 lira verdikten sonra iPhone X deyin, iPhone X deyin, iPhone 10 deyin, iPhone 20 deyin, ne istiyorsanız deyin. Mal sahibi sizsiniz arkadaşlar. O yüzden herkes kafasına göre bir şeyler söyleyebilir. O hiç önemli değil. Onu da dediğim gibi en kısa zamanda zaten size gösteriyor olacağım. Bu arada daha önce çeşitli kampanyalar ve de fırsatlar olduğunda sizi bilgilendirebileceğim bir grup hazırlamıştım. Bir liste hazırlamıştım. bit.ly/İlkay Zaman. Şimdi aşağıda gösteriyorum. Aynı zamanda video açıklamasında da zaten o olacak. Oraya tıkladığınızda, o gruba dahil olduğunuzda çeşitli dediğim gibi kampanya, özel fırsat gibi şeyleri size iletiyor olacağım. İndirimler falan gibi şeyler oluyor bana ulaşan, elime geçen de bana ulaşan. Ben de paylaşıyor olacağım. Şimdi efendim bir bakalım, hem bir fiyatından bahsedeceğiz. Türkiye'de çünkü fiyat da belli değil benim bildiğim kadarıyla. Tabi bu video eskiyince fiyat belli olacak, o da ayrı. Hem bir fiyatına bakalım, buranın fiyatına, hem de almaya değer mi değil mi karşılaştıralım. Buyursunlar efendim. Bu arada bu geçenlerde tanıtımını yaptığım bir tane kablo vardı. Güzel bir kablo demiştim. Hem performans hem de pratiklik açısından gayet iyi demiştim. Şimdi o kablonun bir iki özelliğinden daha bahsedeyim. Çünkü seven arkadaşlar olmuş. Bana da mail attılar sağ olsunlar. Şuradaki efendim gördüğünüz mavi ışık telefonunuza taktığınızda telefonunuzun daha az şarj olduğunu ifade ediyor. Şu an telefon şarj oluyor mesela. Telefonunuz full şarj olduğunda, benim şu anda tam şarjda değil, bu mavi ışık şöyle göstereyim. Şu şekilde yeşile dönecek. Böyle yeşil halini alacak. Bu da telefonun şarj oldu demek. Ayrıca bir güzel tarafı da olayın şu. Ben kendimle test ettim. Siz de edebilirsiniz. Ben yüklemedim ama siz kendiniz isterseniz telefonunuza bu ölçüm uygulamalarını yükleyebilirsiniz. Orada da normal kendi kablosundan daha iyi performansla hızlı şarj ettiğini görebileceksiniz. Aynı şekilde telefonunuzdan bilgisayarınıza bağladığınızda bu kablo aracılığıyla orijinal kablosuna göre yine çok hızlı veri aktarımı sağlıyor. Onu da söyleyeyim. Zaten biliyorsunuz benim de ilgimi şu mıknatıslı yapısı çekmişti. Hiçbir şey yapmadan telefonunuza direkt şöyle kendisi bağlayıp direkt telefonunuzu şarj etmesiydi. O açıdan gayet güzel bir ürün. Bu ürünle ilgili açıklamayı da yine linki video açıklamasına koyacağım. Oradan görmeyen arkadaşlar da bakabilirler, bulabilirler. Evet efendim, karşınızda iPhone 8 Plus. Apple'ın henüz duyurduğu ve de hani milleti çok fazla heyecanlandırmayan 8 Plus diyebiliriz kendileri için. Çünkü mesela ben de iPhone 10'un yanında çok sönük kaldığını, hatta bu telefonun 7S olarak çıkması gerektiğini düşünmüştüm. Yani 8 ve 8 Plus değil de herhalde tahminim bu Samsung'un Note 8 atağından sonra 7 rakamıyla geride kalmamak için olmuş olabilir. Genellikle firmalar böyle şeyleri çok önem veriyorlar. Ben hemen şunun yanına kendi telefonumu da koyayım. Efendim bu 7 Plus siyah olan, beyaz olan da 8 Plus. Gördüğünüz gibi dehşet bir farklılık yok. Hatta çok az farklılıklar var. Gözle görülecek türde değil. Şimdi rakamlarla sizi boğmak istemiyorum. Bir farklılıktan bahsedebilirim. iPhone 8 Plus 202 gram, iPhone 7 Plus 188 gram. Yani çok da aslında elinizin bu ağırmış, bu hafifmiş diye hissettireceği bir şey değil. Şöyle benim telefonu 7 Plus'ı bir kenara koyalım. 8 Plus'tan başlayalım. Öncelikle aynı olan şeylerden bahsedeyim. Touch ID mesela. Touch ID 7 Plus'ta da 8 Plus'ta da aynı. Hiçbir farklılık yok. Yani parmak izinizle telefonunuzu açabiliyorsunuz. Şu bölüm olduğu gibi aynı. Başka bir aynı özellikten bahsedelim. Ön kamera. Şimdi iPhone 8 Plus'ta da ön kamera yine 7 megapiksel 2.2 diyafram aralığına sahip ve 1080p HD kayıt yapabiliyor. Video kaydı yapabiliyor. Bu arada gitti, geri geldi. 7 Plus'ta da bu durum zaten aynı.
Yani ön kameradaki özellikler hiç değişmemiş. Aynen kalmış. Her ikisinin de aynı olan başka bir özelliği su geçirmezlik. İkisinde de IP67 sertifikası bulunuyor. iPhone 7 Plus'ın RAM'i 3 GB'tı. iPhone 8 Plus'a da bu aynen aktarılmış. Yani bellek konusunda hiçbir değişiklik yapmamış Apple. Tanıtımlarında Apple batarya performansı daha iyi demişti. Fakat 2900 mAh bataryası var iPhone 7 Plus'ın. Yani Apple bu rakamları açıklamıyor hiçbir zaman. Bizim 2900 mAh bataryamız var falan demiyor. Ama ölçüm yapıyorsunuz, buluyorsunuz. Çok zor bir şey değil. 2900 mAh bataryası var. Yine iPhone 8 Plus'ta da 2900 mAh batarya var. Artık yazılımda ne kadar iyileştirdiler, ne yaptılar, ne kadar daha ileriye götürdüler batarya ömrünü, onu şu anda söylemek imkansız. Yani aynı batarya miktarı var ama bunlar herhalde aynı gider diyemeyiz. Saçma olur. Onu kullanıp test ettikten sonra ancak kararını verip aktarabiliriz. Bildiğiniz gibi Apple 7 serisiyle beraber 3.5 mm jack girişini tarihe karıştırmıştı ve de Lightning girişi getirmişti. Şöyle gördüğünüz gibi yine Apple iPhone 8 Plus'ta Lightning girişini kullanmış. Hem kulaklık için hem de şarj için. Başka bir giriş yok efendim. Evet, şimdi gelelim ekrana. Hiçbir farklılık yok ekran boyutunda. iPhone 8 Plus tıpkı 7 Plus'ta olduğu gibi 5.5 inç bir LCD ekrana sahip. Bunu Retina HD ekran diye adlandırıyor Apple özel bir teknolojiyle ve 1920-1080 yani Full HD çözünürlük sağlıyor her iki ekranda da. Yine her iki ekranda da 1300'e bir kontrast sağlıyor ve 3D Touch özelliği var efendim. İkisinde de yine aynı şekilde. iPhone 8 Plus'ın 7 Plus'tan ekran olarak tek farkı True Tone teknolojisini kullanması. Bu da renklerin otomatik adaptasyonunu sağlıyor. Yani çok fazla böyle bunun için alınır diyeceğiniz bir özellik mi derseniz asla ve de asla değil. Bu teknoloji sayesinde iPhone 8 Plus renkleri ve de ışığa göre ayar yapabiliyor. Yani örneğin bir odada oturuyorsunuz. Odanın ışık dengesine göre ekranınızı daha da sarartıyor ya da işte açıyor. Hani ışık ne kadar geliyor, ne kadar gidiyor onları hesaplayıp ona göre bir ayar yapıyor ve de gözünüzü daha çok rahatlatıyor. Efendim en çok merak edilen şeylerden bir tanesi tabii ki 7 Plus ile 8 Plus arasındaki kamera farkı. Ana kamera farkı. Şimdi Apple der ki biz 7 Plus'tan farklı olarak Apple 8 Plus'a bir kamera koymadık. Yani açıkça bunu söylediler aslında tanıtımda baktığınızda. Yine 12 megapiksellik f1.8 diyafram aralığına sahip bir tanesi, diğeri de f2.8 diyafram aralığına sahip çift kamerayla geliyor. Hiçbir farklılık yok. Bunda da her şey aynı aslına bakarsanız 7 Plus'ta. Ama ve lakin biz A11 işlemcisinin içindeki görüntü sinyal iyileştirici ile daha iyi bir kamera performansı sağlıyoruz diyorlar. Yani diyor ki hacı biz kamerayı hiç dokunmadık, ellemedik. Yazılımsal olarak biraz ittireceğiz. Gittiği yere kadar. Sen de kendini 7 değil 8 kullanan birisi olarak hissetmiş olursun. İkimiz de mutlu oluruz diyor. Yani hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Şimdi iPhone 7 Plus'taki görüntü sinyal işlemcisi ne kadar işe yarar, ne yapar bilmiyorum. Yani A11 işlemcisinin içine gömdükleri özel bir şeyle bunu yapmışlar ama bana biraz böyle sanki hani yalan dolanmış gibi geldi. Bakacağız. Şöyle bir farklılık var efendim. Şu telefonu şuraya koyalım mesela. Portre özelliği anlamında farklı bir şey yapmışlar. Şimdi şuradan portreye gelelim. Daha önce bildiğiniz gibi iPhone 7 Plus'ta şu özellik yoktu. Natural Light diyor mesela. Buradan değiştiriyorsunuz. Studio Light diyor. Şuradan şöyle ışıkları değiştirebiliyorsunuz. Daha önce onu da hatta yanıma alayım şöyle göstereyim. Daha önce iPhone 7 Plus'taki portre. Ben de bu arada iOS 11'e güncelledim. O yüzden böyle her şeyi yeni baştan başlatıyormuş gibi davranıyor. Gördüğünüz gibi bunda o ışık ayarları yok. Sadece bunda var. Burada böyle ışıkları ayarlıyorsunuz. İşte siyah beyaz yapıyor. Ondan sonra şuradan şöyle çeviriyorsunuz. Böyle böyle değiştiriyorsunuz. Portrede ışıkları değiştiriyorsunuz. Aslında farklı olan hiçbir şey yok. Yani dediğim gibi cihazı aslında 7S ya da 7S Plus diye çıkartmaları gerekirken böyle birkaç tane dokunuşta falan filan diye 8 yapmışlar. 8 Plus yapmışlar. Tabii aynı zamanda kamera 4K 60 FPS çekebiliyor. Daha önce biliyorsunuz 4K 30 FPS çekiyordu. Artık videoları 4K 60 FPS çekebileceksiniz. Eğer ki 4K 30 FPS size yetmiyorsa, yani bence delirmiş olmanız lazım. Başka bir şey demek istemiyorum. Biraz da işlemcisinden bahsedelim. iPhone 8 Plus'ta 6
çekirdekli A11 Bionic chipset kullanılmış. Yani 7 Plus'tan farklı olarak tam %70 daha fazla performans sağladığı iddia ediliyor Apple tarafından. Ama hani bu sizin için ne kadar gerekli? Mesela ben 7 Plus kullanıyorum. Performansından gayet memnunum. Bunun %70 daha fazlasını ister miyim, istemez miyim diye kendinize sorabilirsiniz bence. En büyük özelliklerden bir tanesi de 7 Plus'ta olmayan kablosuz şarj etme özelliği. 8 Plus'ta bu özellik getirilmiş. Yani bunun iyi bir avantajı olduğunu söyleyebilirim. Zaten uzun zamandan beri bahsediliyordu. Artık 8 Plus'a kısmetmiş. 8 Plus'ta geldi. Çok şükür. Bu arada arka tarafından bahsedelim. Arka tarafı cam efendim. Yani cam diyenler var. Cam görünümlü cilalanmış diyenler var. Yani 7000 serisi alüminyum kullanıyordu biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu bend testlerden geçmesi için eğilip bükülmelere karşı Apple bu şekilde çözmüştü. Şimdi eski dizaynına geri dönüp cam olarak çıkartmış. Dayanıklı olduğunu söylüyor. Çizilmelerden falan daha az etkilendiğini söylüyor. Tabii ki doğal olarak metale göre kesinlikle doğru. Ben de öyle olduğunu tahmin ediyorum. Günün sonunda eğer ki iPhone 6 6s ya da işte 6 Plus kullanıyorsanız, o seriyi kullanıyorsanız 7'den ziyade, 7 ya da 7 Plus'tan ziyade 8 ya da 8 Plus'a geçmenizi tavsiye ederim. Tabii ki telefonunuzu değiştirecekseniz. Yani saçma sapan paralar ödeyip de telefonlara ondan sonra ben buna çok para verdim dememeniz için söylüyorum bunu. Genellikle bu maalesef yapılan bir hata. Eğer ki böyle bir tercih yapacaksanız 7 Plus yerine 8 Plus alabilirsiniz, mantıklı. Ama elinizde 7 ya da 7 Plus varsa kesinlikle ve de kesinlikle değiştirmenize gerek yok. Yani %70'lik performans artışı, ondan sonra işte kamerada, portrede ışık farkıymış falan filan. Yani bildiğiniz saçmalık. 7 Plus ve de 7'den bahsediyorum geçiş için. Ama tekrar söylüyorum, 6s direkt geçsin. 7'den ziyade 8'e ya da 8 Plus'a geçebilir. Ama dediğim gibi hiçbir şekilde 7 Plus kullananların düşünmemesi gerekir. Çünkü hemen hemen aynı özelliklere fiyat farkı vereceksiniz. Yani %70'lik performans artışı sizin için ne ifade ediyor, ne kadar elzem bilmiyorum. Mesela ben şu telefonda her şeyi çok hızlı ve de performanslı bir şekilde yapıyorum. Hiçbir sıkıntı da çekmiyorum. Sizin de çekeceğinizi zannetmiyorum. Zaten kullananlar da biliyordur. Ama tutup da yok ben %70'e illa ihtiyacım var diyorsanız o ayrı. Ya da abi ben portre çekerken şu ışık olayı beni çok sinir ediyor. Benim kesinlikle bunu elde etmem lazım diyorsanız ona da bir şey diyemem. 4K çekimde de yani 30 FPS zaten 4K biliyorsunuz çok özel bir çekim modu. 30 FPS gayet yeterli ama 60 FPS kesinlikle olmalı derseniz orada da yine fikrinize saygı duyarım. Yani aslında başta da söylediğim gibi 7S ya da 7S Plus olarak çıkması gereken telefon 8 ve de 8 Plus olarak çıkmış. Parasını hak etmeyen bir telefon diyebilirim kesinlikle 7 Plus'la karşılaştırdığımda. O yüzden bu tuzağa düşmeyin. Wireless charging yani kablosuz şarj olayı da gayet güzel bu arada. Yani o zaten olması gereken bir şeydi. Artık 8 ile beraber kısmetmiş. Dediğim gibi onunla beraber geldi. O da böyle insanı kesinlikle bu telefonu almaya itecek bir özellik değil. Onu da baştan söyleyelim. Evet, son olarak fiyatından da bahsedelim efendim. Şimdi burada biliyorsunuz taksitli satışlar var. Her operatör satıyor. Best Buy da aynı şekilde satıyor. Taksitli satıştan bahsetmiyorum şu anda. Ben bu telefonu hemen alıyorum, cebime koyup sim kartımı takıp kullanıyorum derseniz eğer iPhone 8 Plus'ın 64 GB'ı $899. Tabi buna %8 yani %7.75 vergi de eklersiniz siz daha sonra. Vergiyi söylemiyorsun diyen arkadaşlarımız olmuş. Bunu da söylemiş olayım. 256 GB olan da $949. Bir farkı da bu arada onu da söylemeden geçmeyelim. Sadece 64 ve de 256 olarak satılıyor. 256 GB'ın da fiyatı $949 artı 7.75 vergi. Bu bölgede 7.75, farklı bölgelerde %10'a kadar çıkıyor. Ama genellikle %8 ortalamayla hesaplayabilirsiniz. Evet efendim, iPhone 7 Plus ve de 8 Plus'ın genel olarak karşılaştırması bu şekilde. Yani bunun dışında da zaten söyleyebilecek böyle büyük bir özellikleri yok. Hatta küçük özellikleri bile yok. Dediğim gibi tamamen aynı telefon. Birkaç tane küçük özellik var. Ama o özellikler de sizi ekstra para verip elinizdeki telefonunuzu satmaya ya da işte ekstra para verip yeni telefon almaya kesinlikle ve de kesinlikle değmeyecek özellikler. Evet efendim, gördüğünüz gibi iPhone 8'in ve de 8 Plus'ın çok bir numarası yok. Yani dediğim gibi videoda 6 ve de 6s kullananlar düşünebilirler. Ama 7 ve 7 Plus kullananların kesinlikle yakınından bile geçmesini tavsiye etmiyorum. Yani bir iki tane özellik var öne çıkan.
Onun dışında paranızı harcamaya değmez. Yani kesinlikle ve de kesinlikle iPhone 10 derseniz ona bir şey diyemem. Yani onu da dediğim gibi videosunu yayınlayacağım hızlı bir şekilde. Ona bir şey diyemem. O çok daha farklı bir cihaz. Yani hani alın demiyorum, alın diye söylemiyorum. Çok daha farklı bir cihaz. Ona geçeceğim ben. Tamamen mevzu değişiyor derseniz eyvallah. Ama bu yani iPhone 8 ve 8 Plus 7'si ve de 7 Plus'ı olanlar için kesinlikle ve de kesinlikle geçilmemesi gereken bir cihaz. Evet efendim, iPhone 8 ve de 8 Plus'ın özellikleri 7 Plus'la karşılaştırması bu şekildeydi. En kısa zamanda yeni videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.